Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Ajo Kalek. Kali ini ada sebuah panggilan dari, atau ajakan dari Ustadz Abdul Somad atau Uas untuk pulang kampuang basamo atau pulang basamo, yaitu akan mengadakan halal bihalal di Pariaman. Seperti ini videonya, jangan lupa subscribe dan like dan tekan loncengnya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak di ma pun barada, jangan lupo awak akan pulang basamo ka kampuang halaman dalam acara halal bihalal di Pariaman, Sungai Sariak, Tujuah Koto di Surau Aro, Desa Ampalu, Dusun Aro, Sumatera Barat. Insya Allah, pada tanggal 30 Mei 2020, hari Sabtu ba'da asar, jam 4 sore. Jan lupo, basuo awak, insya Allah, halal bihalal. Tarimo kasih. Share video ko ka sabanyak-banyaknyo. Dunsanak awak di perantauan, pulang kampuang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Setelah lama bergelut dengan perjuangan, sudah terlalu berat rasa rindu ku rasakan. Kini tiba saatnya tu jenguk kampung halaman. Tungguku kampung tercinta, kotaku Pariaman. Dan aku pun bergegas, mulai berkemas-kemas. Lipat semua pakaian, ku simpan ke dalam tas. Aku langsung berangkat memulai perjalanan, karena ku sudah nggak sabar berjumpa kawan-kawan. Perjalanan dengan bis yang sangat menyenangkan, apalagi di sampingku ada wanita idaman. Tanpa malu-malu aku minta berkenalan. Kita saling sebut nama sekaligus bersalaman. Lanjut bercakap-cakap, ku mulai tanya-tanya, "Kakak masih sendiri, apa udah ada yang punya?" Doi pun menjawab, dia masih sendiri. Senang dalam hati, ada peluang untuk dekati. Mak, awak pulang kampuang, taragak amak jo anduang. Tunggu awak di rumah, Mak. Awak pulang kampuang, taragak amak jo anduang. Tunggu awak di rumah, Mak. Tiba di Merak, ke Bakauheni. Goodbye ibu kota yang penuh dengan mimpi. Aku pulang kampung, pasti akan kembali untuk melanjutkan perjuangan yang